Artista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Husik tiha informasaun kona-ba Valdemar, mai ita bá asiste banda múzika ida ne'ebé kompostu husi estudante sira, banda ne'e mak Família Umatuan. Iha asista, Família Umatuan harii iha tinan 2018, kompostu husi estudante Fakuldade Ekonomia. Iha tinan 2021, sira foin deside hodi forma banda ho naran Família Umatuan. Totál personil na'in 10, no sira hetan inspirasaun husi banda múzika rai-laran. Hai sista, ami husi Família Umatuan. Família Umatuan harii iha tinan 2018, ne'ebé ami la'o husi ami-nia Fakuldade Ekonomia durante tinan lubuk ida, tinan rua, tolu hanesan ne'e, depois ami foin deside atu la'o banda iha 2021. Iha 2021 ami deside atu la'o banda ne'e, ami iha personil na'in ualu ou 10 hanesan ne'e. Tanba família ami labele deside hanesan banda de'it, entaun ami-nia vokalis iha na'in haat. Ema ida kolega Zino ho kolega Chris, na'in rua la konsege partisipa. No player sira iha baixu kolega naran Manoko, iha tan gitarista naran Anuku. No ha'u rasik mós hanesan lead guitar iha Família Umatuan, iha kolega drummer na'in rua, ida kolega Oki, no ida tan kolega Bento rasik, kolega Oki la partisipa, no iha keyboardist ho naran Kaka. Nune'e, ami-nia banda influénsia husi banda Timor nian duni, ne'ebé mak antigu liu, ita hotu hatene Nail karik, Outra Vez, maibé ami influénsia liu ne'ebé ami lori la'o ne'e maka ba banda Kakaut, ho kolega Lúcio, Deni, maka influénsia ami lori la'o. Sista, iha tinan 2021, mosu inisiativa ida atu preenxe iha eventu balun, tan ne'e mak sira forma banda Família Umatuan, ho genre alternatif. Ya, inísiu harii banda ne'e la'o ne'e, ho ami hamutuk ho kolega Lúcio duni. Iha 2021, iha eventu ida husi Gembel nian, ne'ebé sira halo fundraising kona-ba sira-nia fatin foun, depois konvida mós ami atu bá halo animasaun. Entaun iha tempu ne'ebá ami deside atu la'o ho títulu Família Umatuan. Iha prosesu ami la'o momentu ne'ebá ami bá aprezenta múzika haat iha ne'ebá. Maibé ami-nia preparasaun atu halo animasaun ne'e kleur tebes tanba primeira vez ami lori ami-nia an sai ho banda foun ida. Nune'e ami presiza tempu lubuk ida. La sala ami iha tempu ne'ebá ami ensaiu kuaze fulan ida bá aprezenta iha eventu Gembel ninian. Kona-ba genre múzika iha Umatuan, iha primeiru ne'e mak la'o genre alternativu. Mas iha prosesu tuirmai ami seidauk deside loos atu la'o alternatif ka pop, tanba ami iha mós múzika pop balu. No iha ida maka alternatif. Ne'ebé ami hanoin kona-ba genre ami bele deside alternatif ou pop ou lae mós. Iha tan genre seluk ne'ebé maka ami sei koko hela ami-nia kapasidade atu preenxe ba. Iha sista, durante ne'e, fatin ne'ebé Família Umatuan uza ba treinu ka ensaiu, iha sira-nia fakuldade rasik. No sira hetan nafatin suporta morál husi sira-nia belun. Di'ak, Umatuan rasik, daudaun ne'e seidauk iha estúdiu rasik, no mós baibain ami ensaiu ne'e, ami bolu malu hamutuk bá de'it iha ami-nia kampus, iha Fakuldade Ekonomia e Jestaun, UNTL, UNTL ne'ebá. Daudaun ne'e iha maun Kinti, iha husi Kafé Boali, nia maka suporta ona ami iha múzika ida ho nia títulu Salve Saudades ne'e, agora daudaun ami lansa iha YouTube. Ami hetan suporta husi nia. Iha mós kolega balun ne'ebé maka sempre suporta, husi materiál balun, morál mós, iha ne'ebá, iha kolega lubuk ida ne'ebé maka suporta mós ami. Iha sista, maski iha prosesu gravasaun ne'e hasoru dezafiu barak, maibé sira konsege finaliza ona múzika ida, no balun sei iha prosesu gravasaun. Kona-ba prosesu gravasaun nian durante ne'ebé ami hala'o, iha obstákulu ida barak liu mak tempu. Dala ruma kolega balu la iha tempu, sira la iha prezensa. Ne'e mós iha dezafiu, fó impaktu mós ba ami-nia banda. Kona, halai liu kona-ba iha tékniku atu halo produsaun ninian ne'e, ami foin daudauk iha lagu rua mak rekaman ona, primeiru liu Makaku Matek, no agora Salve Saudades mak ami fó sai ona. Maibé nia prosesu ne'e todan uitoan. Todan duni tanba presiza duni konsentrasaun ne'ebé másimu. Tanba ita hakarak obra ne'ebé di'ak, iha preparasaun ne'ebé maka másimu duni. Ne'e ha'u hanoin iha dezafiu barak mak ami hasoru. Dala ruma kalan, loron, loraik la han mós mak ne'e ona. Ya, ne'ebé banda nia prosesu atu halo gravasaun ne'e, dala ruma fasil, dala ruma difisil. Depende mós ba ita-nia materiál no ita-nia parseiru i liuliu banda personil rasik iha komitmentu atu halo desizaun ne'ebé mak di'ak ne'e tenke ba oin duni. Uma Tuan iha múzika rasik haat ona, múzika primeiru maka Salve Saudades, ne'ebé maka agora daudaun ami lansa tiha ona iha YouTube. Múzika Tuir Fila Fali Mai, ne'ebé maka agora sei iha preparasaun atu halo take áudio ninian, iha múzika tolu, múzika tuirmai maka múzika Hakmatek, ho nia títulu Hakmatek, Tuir Fila Fali Mai Husik Nia Lakon, i Segredu, ho nia títulu Segredu. Ne'ebé iha múzika haat, Uma Tuan iha múzika haat, ne'ebé múzika tolu tuirmai ne'e sei iha prosesu nia laran hela. Sista, aleinde ne'e, letra ba sira-nia múzika, sira hakerek bazeia ba esperiénsia ne'ebé mak iha. Di'ak, iha ne'e atu halo esplikasaun badak kona-ba múzika ho nia títulu Salve Saudades ne'e, ne'ebé ke ami rilis ona iha YouTube. Múzika ne'e hanesan nia, se ita bele dehan katak patoka liu ba iha distánsia entre feto ho mane ida. Ita bele dehan long distance relationship lai. Entaun ne'ebá, tanba iha nia letra sira-ne'e, iha nia refraun ne'e dehan hanesan, husik iis foun, dadeer bolu nia fila mai, hamaluk ha'u iha fatin tuan ne'e. Entaun iha ne'ebá ne'e, nia esklarese liu, ne'e halai liu ba iha distánsia entre feto mane ne'ebé ke hala'o relasaun. I iha ne'e mós, situasaun ne'e mós, ha'u mós iha hela situasaun ida-ne'e. Ya, Sista, harii banda ne'e la fasil. Tanba sob dezafiu oioin, karakterístika ne'ebé diferente husi kada personil, sai mós hanesan dezafiu boot iha banda ida nia laran. Dezafius ne'ebé mak durante ne'e ne'e iha ami família Uma Tuan hasoru, ne'e maka tempu. Tempu ne'e ne'e maka dala ruma limitadu tebetebes, tanba ida-idak mai ho ninia servisu, ninia atividade, tanba ne'e maka dala ruma atu temi atu hamutuk, wainhira atu ensaiu, buat sira-ne'e dala ruma ita hein malu to'o fila fali. Dala ruma la jadi tiha tanba tempu ne'e, tanba ida-idak preokupa ho ninia servisu. I depois, problema ida tan maka ami seidauk iha instrumentu kompletu. Tanba ne'e maka dezafia tebes ami iha ami-nia prosesu banda ninian. No mós iha tan dala ruma ita harii banda ne'e ne'e iha personil balun ne'ebé maka dala ruma mai ho diferente karakter, dala ruma buat sira-ne'e mós sai hanesan mós obstákulu ida iha banda ninian. Ne'ebé sempre akontese iha, ha'u hanoin la'ós iha de'it Uma Tuan, parese iha mós banda sira seluk ne'ebé maka hanesan mai ho karakter ne'ebé mak diferente, tanba ne'e dezafia tebes banda ne'e no oinsá atu la'o ba oin. Sista, ba oin, família Uma Tuan planu sei fó sai múzika tolu, no sira mós iha ona planu katak iha futuru sei fó sai álbum ida. Família Uma Tuan ba oin sei fó sai múzika ida-ida, ne'ebé ami konsidera single de'it, no sei iha tan múzika tolu mak tuirmai. No ba oin karik se ami iha kbiit duni, iha forsa, iha tempu ba malu iha ona, tanba la hanesan tiha tempu uluk ne'ebé ami foun-foun la'o, agora balu okupadu servisu ho atividade balu, ne'ebé hanoin dehan prepara dehan ba álbum se bele, mas ne'e presiza tempu naruk, tanba iha esperiénsia hamutuk ho kolega Lúcio, iha tempu pasadu nian, ami-nia lagu haat ne'e, ami ho Lúcio halo, ba aransemen tolu, depois tuirmai, o kolega mós okupadu tiha ona, jadi presiza matéria mós para halo preparasaun ne'ebé maka di'ak liu. Tanba ita espekta buat ne'ebé di'ak, maibé la hanesan ho buat ne'ebé mak ita halo, ne'e ita perde tempu para ita halo buat komik ida. Mas hanoin nu'udar banda, sei iha hanoin atu prepara álbum ba futuru mai. Espera bele akontese. Ya, sista, sira mós la haluha hato'o mensajen ba sista lovers sira hotu. Iha hanoin liafuan balu ba ita hotu, liuliu ba banda senior, junior, balu prepara hela mai. Karik ba oin, halo buat ne'ebé di'ak liután ba ita-nia karreira, ita-nia obra, nune'e ita-nia arte ne'e la lakon. No ba maluk balu ne'ebé hanoin atu halo banda, hanoin di'ak liu, tanba ita partisipa ita-nia an iha arte, kapás liu tanba ne'e lori ita atu kria buat ne'ebé maka la dehan atu lakon la iha. Ne'e permanente tanba mezmu di'ak, mezmu aat, maibé ninia istória ne'e sei folin tebes iha tempu hira ne'ebé mak atu mai fali. Ne'ebé ami husi Uma Tuan nia mensajen ba ita hotu la iha, ami espera ita bele kolabora hamutuk, no ami-nia liafuan ida de'it katak ita nafatin ita. Bravo Uma Tuan. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Ida-ne'e mak informasaun ba loron ohin nian, espera katak liuhusi informasaun hirak-ne'e, bele motiva ita-boot sira iha minutu balu nia laran. Obrigada i adeus!